parc Ynys Angharad ym Montepridd. A fan hyn mae gofeb i Evan James a James James. Evan James oedd y tad. Oedd e'n gweithio mewn ffatri wlan ym Montepridd. Ac Evan James, mae debyg, gyfansoddodd y geiriau yn Anthem Genedlaethol. A'r gofeb hefyd i James James, i fabe. A James mae debyg mae'n stodi nawr heb man yn ychydig. Yn mynd i ofyn i Hugh i picture ni, o'n i'n gyd ganu Anthem Genedlaethol yn ei fyny. A James James, mae'r gofeb mewn gael ei chodi yn 1930. A gwaith Gosgan John yw'r gofeb i hun. Ac newid dychwelyd i Pontypridd mae'r gofeb o Lundain wedi bod yn cael ei chlai. Mae'r gofeb, y gwaith concret hefyd wedi cael ei adnewyddu yn ystod misoedd yr haf. Felly mae'n edrych yn smart iawn ar hyn o bryd a mae'n braf iawn cybod yma. Oedd James, welwn ni sa'n deall cweit pam os oedd y gofeb yn cael ei chodi yn 1930. Chwod, pam mae beth Evan James fan hyn yn dweud. James, ar ôl bydd James yn gweithio gyda'i dad mewn melyn, yn y felyn fan hyn yn Montepridd. Ond ar ôl chydig, bydd e'n cael rhyw tafarnau yn ardal Aberdâr. Ac oedd e wedi gladdu y mynwent Aberdâr, James felly. Hugh! Thank you. Hwna oedd yn eisiau. Mae'n siŵr fod yn clywed chi yn berffaith. Right, again. Just i ddweud bod hwn yn un o'r rai mwyaf anodd y pitsio'n iawn. Rhaid da i chi gallu gwyn eisiau. Fe roi ar nodyn iddo. Mae hyn am yn hadau yn annwyl i mi, gradfair a chantorion enwogion o fri. Ein gŵr o'r rafelwyr, blagarwyr tramad, dros ryddid fod a sant ein gwaed. Gwlad, gwlad.